Чӑвашӑн йӑли-йӗрки ӗмӗрех ламран лама куҫса пынӑ. Уявсем хӑйсен асӑнлӑхне палӑрса тӑнӑ яланах. Унта хутшӑнса ҫамрӑксем сӑвӑ калама, юрлама-ташлама, ал ӗҫӗсене хӑнӑхнӑ. Ырӑ йӑласене упрассишӗн тӑрӑшакансем халӗ те пур-ха. Чулхула чӑвашсем акӑ ҫак тӗллевпе ҫулсерен тӑван халӑх уявӗсене йӗркелеҫҫӗ. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ. Чулхула чӑвашӗсем несӗлсен йӑли-йӗркисене хӑйсен тӗпренчӗкӗсене май килнӗ таран вӗрентсе хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ ача-пӑчана тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерме, ӗҫе хӑнӑхтарма тата ватӑсене хисеплеме пулӑшнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Уйрӑмах ҫуллахи чи илемлӗ уява Питрава чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Унта ватти те, вӗтти те хаваспах хутшӑнать. Кӑҫал уява пӗрремӗш хут Чулхула пикисем ушкӑн та ҫитнӗ. Вӑл нумаях пулмасть йӗркеленнӗ пулин те хӑй умне ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗллевсем лартать. Ҫитес вӑхӑтра концертсемпе ытти тӑрӑха та тухса ҫӳреме палӑртать. Чулхула пикисем ушкӑна ҫӳрекенсем тӗрлӗ професси ҫыннисем, заводра тӑрӑшакансем, библиотекарьсем, медицина ӗҫченӗсем те пур. Репертуар кунсерен ҫӗнелсе, пуянланса пырать. Ытларах авалхи юрӑсене халӑх ҫине кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Пуканепе кукаҫи хӑнана каяҫҫӗ, хӑнана каяҫҫӗ, юрласа. Эпир фольклорный ансамбль Чулхула пикисем йӗркеленӗ. Тӑхӑр ҫын вӑл ансамбльте. Ҫыннисем пурте, тӗртсе каласан, ҫамрӑккисем те пур. 50 ҫултан иртнӗ хӗрарӑмсем те пур ӗнтӗ. Питӗ, питӗ кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ, юрласшӑн. Пока эпир чӑвашла халӑх юррисене юрлатпӑр ӗнтӗ. Малашне хамӑр юрӑсем юрласси пирки те ӗмӗтленетпӗр. Чулхулара анчах мар, Чӑваш Енне килме те шутлатпӑр. Питрав пуххи Чулхула облаҫӗнче ҫулсерен хаваслӑ иртет. Хальхинче чӑвашсем Лысая гора ялӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗр-пӗрне саламласа сывлӑх сунчӗҫ, наци апачӗпе сӑйланчӗҫ. Ятарлӑ куравпа паллашрӗҫ. Яшсемпе хӗрсем тата тӗрлӗ фольклор ушкӑнӗсем юрӑ шӑрантарса, такмак каласа савӑнчӗҫ. Сана тусан эп сан паяла. Санпала ялан кӑмӑл тулли. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.